وإياي بتقوى الله لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang sabe-sabe neusayang keupada geutanyoe hamba, geutanyoe umat Nabi akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilimpahkan lé Allah bermacam-macam rahmat dan nikmat, sehingga hana meusidroe pun manusia nyang sanggup meuhitong, tabileueng, takira terhadap nikmat nyang Allah bri keupada geutanyoe. Allah nyatakan, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Meunyoe geutanyoe tahitong nikmat Allah, sunggoh hana sanggup tahingga, hana sanggup takira terhadap nikmat nyan. Hanya saboh nyang neupeuwajéb lé Allah keupada geutanyoe meumandum adalah mensyukuri terhadap nikmat nyang ka Allah bri keupada geutanyoe. Bersyukur berbeda dengan kata-kata terima kasih. Óh geutanyoe taucapkan terima kasih, gohlom teuntée geutanyoe bersyukur. Karena definisi ta'rif daripada syukur itu adalah mempergunakan bermacam nikmat nyang ka neubri lé Allah keupada geutanyoe bak teumpat nyang neuridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur geutanyoe keupada soe mantong nyang bi bijéh mamplam keu geutanyoe, bijéh rambot keu geutanyoe, bijéh sawét keupada geutanyoe. Nyan cara geutanyoe bersyukur bak mamplam, sawét dan laén-laén. Cara bersyukur adalah tapula, tarawat tanaman tumbuh-tumbuhan nyang ka geujok lé soe mantong nyang jok. Hana arti geutanyoe takheun terima kasih Bapak Kepala Dinas Pertanian, Bapak Kepala Dinas Perkebunan nyang ka neubantu kamoe neubi sawét, Neubi bak rambot. Neubi bak mamplam. Neubi bijéh udeueng, kepala dinas perikanan. Sementara bak rambot, tho kréng maté lam keupalang mon. Hana tapula lé geutanyoe. Terima kasih kon sigoe takheun. Trok 16 goe takheun terima kasih kepada bapak kepala dinas. Tapi bak rambot nyan maté, hana tapula, hana tasiram. Jadi nyan hana bersyukur geutanyoe. Meunan cit nikmat nyang neubi lé Allah nyoe harus bermakna wajib tapergunakan mandum nikmat nyan bak teumpat nyang neuridha lé Allah. Allah neubi geutanyoe sehat. Baik sehat fisik geutanyoe, meunan cit lom sehat rohaniah geutanyoe. Jasmaniah sehat, rohaniah sehat. Neubi luang watée, neubi keuseumpatan keupada geutanyoe. Meunyoe keuseumpatan nyang ka neubi lé Allah hana tapeurgunakan seumaksimal mungkin, nyoe adalah keurugian nyang akan geutanyoe rasakan keudroe teuh maséng-maséng. Masa emas dalam udeb geutanyoe hanya sigoe, jareueng beurulang dua kali. Maka oleh karena nyan, mengawali tausiah lôn tuan, lôn ajak mamandum geutanyoe, geutanyoe bersyukur kepada Allah, yaitu dengan jalan tapergunakan nikmat Allah bak teumpat nyang diridha lé Allah. Lôn tuan hakul yakin, geutanyoe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah hakul yakin bahwa memperingati, melaksanakan dan memperingati Isra dan Mi'raj nyoe adalah suatu hal nyang diridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Cuman hanya saboh keulompok nyang peugah bahwa talaksanakan taperingati Isra Mi'raj nyoe bid'ah. Keulompok nyoe hana laén, yaitu keulompok Wahabi Salafi. Nyoe keuh sigam klo nyoe nyang na peugah-peugah ata nyan. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, seumoga seulalu neulimpahkan keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sebagai penyelamat akidah umat, Rasulullah nyang ka neuba agama keupada geutanyoe, agama nyoe sebagai pegangan hidup, agama nyoe nyang akan mengantarkan geutanyoe untuk dapat memperoleh kehidupan yang lebih di atas segala kehidupan yang tatempuh di donya nyoe, yaitu kehidupan yang kekal abadi kelak di yaumil qiyamah, uroe akhirat singoh. Dilikot nibak nyan, kepada para sahabat, kepada keluarga Rasulullah yang ka seiring langkah bersama Rasulullah, yang selalu membantu perjuangan Rasulullah. Dengan berkat perjuangan para sahabat, para keluarga yang diteruskan oleh para alim ulama, sehingga sampailah Islam u nanggroe geutanyoe nyoe, yaitu nanggroe Aceh. Islam pertama sekali menginjak kaki dari Jazirah Arab trok u Nusantara nyoe hana laén, Teungku, Hana bumoe laén nyang phon that teurimong Islam, yaitu bumoe Aceh nyoe. Maka, geutanyoe ureuëng Aceh bersyukur that, berterima kasih that kepada para alim ulama, kepada para habaib, ureuëng nyoe kheueh nyang peuturi iman kepada geutanyoe. Ureuëng nyoe kheueh nyang peuturi Islam kepada geutanyoe. Syukur alhamdulillah, Teungku. Maka, bék na di antara geutanyoe ureuëng Aceh nyang meurasa meunyeusal pakon lôn jeuet keu ureuëng Aceh. Bék. Geutanyoe harus, ureuëng Aceh nyoe harus bangga deungon keuacehan geutanyoe, yaitu harus istiqamah, komitmen geutanyoe terhadap Islam. Islam nyang teuh, Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah nyang teuh, Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah, Maturidiyah, As-Sufiyah. Jadi meutamah. Sabab inoe mandum ka peugah-peugah droe Ahlussunnah wal Jamaah, padahai check and recheck, kadang-kadang nyang mendakwa, nyang mengaku bahwa gobnyan ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, padahai gobnyan ka ahlul bid'ah wad dalalah, ahlul fitnah wad dalalah, kon Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian kata-kata ketakziman dan keikraman lôn tuan yang mulia kepada walid geutanyoe, kepada gurée-gurée, na gurée dari Krueng Lintang, gurée-gurée laén nyang ka berhadir kepada u dayah nyoe, kepada Bapak Keuchik nyang mantong aktif, begitu juga mantan Keuchik. Tapi mantan Keuchik nyan walaupun hana lé Keuchik, teutap nan Keuchik hana gadôh. Walaupun ka 20 thon ngon nyang Keuchik, teutap Keuchik nyan hana gadôh. Dan alhamdulillah, ulôn mantan Keuchik tanyoe na neubri ka sambutan. Walaupun sira lôn jak na lôn deungoe sambutan nyan, alhamdulillah, lôn bangga lôn, seunang lôn. Keuchik di gampông Sarah Teubée, lagée Teubée nyan mamèh, insya Allah peumimpin dan rakyat nyoe akan mamèh, akan jroh, akan gét, akan terlindung, terjaga daripada virus-virus yang lebih berbahaya daripada virus corona, yang lebih bahaya daripada virus babi, yaitu terpelihara masyarakat Sarah Teubée nyoe daripada virus Wahabi. Kemudian kepada adik-adik lôn tuan, para aitam, aneuk yatim nyang ka neuduek lam dayah nyoe, nyoe saban lagée dayah lôn cit balek. Ilôn lôn peugét dayah di Lueng Bata, Banda Aceh, thon 2001. Watée mantong konflik. Nyang watée nyan khusus lôn teurimong aneuk-aneuk yatim korban konflik. Hana lôn kalon latar belakang jih. Hingga sampai kejadian tsunami, na aneuk yatim bak lôn, aneuk ureuëng geutanyoe, aneuk ureuëng GAM, na aneuk yatim bak lôn, aneuk ureuëng nyang bermasalah deungon GAM, dan na aneuk yatim bak lôn, aneuk nyang ureuëng chik jih ureuëng Jawa. Jadi, lôn hana lôn kalon latar belakang jih. Aneuk yatim nyang korban konflik lôn teurimong, lôn didik, lôn asuh. Alhamdulillah, walaupun hana mandum, na sidroe dua nyang ka berhasil, na nyang ka keureuja bak kapai, bak perusahaan Amerika, na nyang ka lumpah u Yaman, na saboh saho. Nyoe Pak Keuchik, Pak Mantan Keuchik, keuwajiban geutanyoe banmandum kon hanya keuwajiban walid untuk tadidik aneuk nyoe. Apabila aneuk-aneuk yatim nyoe han tatem peureumeun lé geutanyoe, nyoe geutanyoe bersalah deungon Allah. Geutanyoe beusalah deungon Rasulullah. Karena aneuk yatim nyoe neubanggakan lé Rasulullah. Dalam saboh hadis nyatakan lé Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Lagée nyoe neupeugét jaroe lé Rasulullah. Lôn beusama ureuëng nyang peuduli, ureuëng nyang tampông, ureuëng nyang peutimang aneuk yatim, lagée jaroe teulunjuk dan jaroe teungoh lam syeuruga. Beuseunang droeneuh masyarakat gampông Sarah Teubée nyoe. Lahan ibadat droeneuh luar biasa neubri lé Allah. Nyoe lahan ibadat. Nyang bék lé geutanyoe BRG, beureugen. Nyang le ureuëng beureugen keu aneuk yatim. Ilôn muphom that nyoe masalah ngon aneuk yatim nyoe. Aneuk yatim nyoe sibatan-batan. Batan. Mah hana tu'oh bak Walid inoe. Aneuk yatim bak lôn Walid awai. Tinggai kota. Dayah lôn i Lueng Bata di pusat kota Banda Aceh. Ék na ukoran batan nyoe. Ék na ukoran kaco nyoe. Teutangga nyan na geupula bak mamplam. Na boh mamplam. Nyang ladôm cit ipot laju meunan. Na aneuk miet bak lôn kan model meunan jih. Boh mamplam ka lheueh geusalôk, iwoe sikula ikab sigoe nyan itôb lom. Singoh ikab lom. Lé ureuëng teutangga nyoe, jiran nyoe hana beungéh, teukhém ngon teuingat lom. Teukhém ngon. Laén that, ha, carông beuti siak nyoe. Nyan cit lagée nyan nunggu. Aneuk yatim batat, wajar hana ayah hai. Nyoe nyang hai tapike, nyang na ayah. Batat-batat, bateue nyoe masalah. Aléh saboh yah, aléh gotong royong, yah na dong. Ata meunyoe le that yah, hana turi nyang teuh nyoe. Batat-batat, nyoe ujian keu geutanyoe keu droe masyarakat. Watée buleuen puasa na pre awak nyoe. Woe. Ha, nyan geutanyoe masyarakat. Tanyong bak Walid padub droe aneuk yatim. Bék sampai Walid payah mita pulot, payah mita alat buka puasa. U keudè hana, nyan urusan geutanyoe. Seupôt nyoe, nyoe ureuëng tanggong. Seupôt nyoe sampai nyoe 30 uroe Ramadhan, meuganda-ganda meurumpok pahala, ngon tasantuni tabi makanan untuk buka puasa aneuk yatim. Maka bergembira geutanyoe. Beuseunang até geutanyoe, keuhadiran dayah nyang meunampung aneuk yatim nyoe, nyoe insya Allah nanggroe geutanyoe, gampông geutanyoe akan jroh. Namun demikian, Teungku, biasa geutanyoe ureuëng Aceh nyoe lagée ureuëng tuha peugah, "Kulat pak di Meulaboh, kulat goh di Malaka." Ureuëng nyang toe han meurumpok pajoh, ureuëng jiôh meurumpok rasa. Memang nyoe seucara umum ilée teumpat aneuk yatim. Kheun gob panti asuhan. Tapi sinoe kon hanya sekedar panti asuhan, tempat mendidik, tempat tanamkan iman dalam dada aneuk yatim. Lé geutanyoe masyarakat bék tapeumada inan. Ada aneuk-aneuk geutanyoe pih jak jok sikeunoe. Jak beuet. Meurunoe keumbali kitab-kitab nyang neutuléh lé ulama jameun. Lagée kitab Masailal Muhtadi li Ikhwanil Muhtadi. Meurunoe. Nyan kitab Masailal nyan i Aceh geutuléh. Baba Daud Ar-Rumi. Jadi kon Teungku Chik Tanoh Abée nyang tuléh nyan. Aneuk murid daripada Teungku Syiah Kuala. Juru tulis Baba Daud nyoe gobnyan nyang tuléh atra Teungku Syiah Kuala. Makam gobnyan na di Banda Aceh. Salah saboh nyang keukurangan meunurot lôn tuan geutanyoe ureuëng Aceh, kureueng that jak ziarah makam para ulama dan para ureuëng saleh dan makam-makam para habaib. Walid peugét, Walid budayakan kembali, leubeh-leubeh menjelang Ramadan, kon hanya aneuk yatim, ibu-ibu nyang ikut majelis taklim, jak lé geutanyoe. Jak ziarah. Pat na kuburan makam-makam ureuëng awai, makam-makam ureuëng leubeh ulama-ulama, jak ziarah tu. Bék yo nyoe. Sabab inoe lagée lôn peugah bunoe. Na nyang peugah geutanyoe ziarah kubu nyoe, jak seumah kubu peugah. Sehingga ikheun keu geutanyoe kuburiyun, keulompok peunyeumbah kubur. Kuburiyun. Nyan cit awaknyan cit nyan jurusan jih. Jurusan nyan jih. Adak that-that nyan cit. Tajaweueb, hana peureulée jaweueb awaknyan. Abéh watée, buang-buang waktu. Kiban cit, itu tetap. Tetap jak ziarah makam-makam habib, makam-makam ulama, makam-makam ureuëng syuhada, ureuëng-ureuëng saleh jak ziarah. Lôn tuan meuikat até Teungku ngon Masjid Ba'alawi. Meuikat that até lôn ngon masjid nyan. Sabab almarhum Habib Muhammad bin Ahmad Assegaf, Al-Atas, nyan jak u dayah lôn tuan 2010 ngon Habib Umar dari Yaman. Jadi phon neujak u Aceh cit baru sigoe Habib Umar. Jadi alhamdulillah sempat neujak kunjung bak dayah lôn di Lueng Bata. Aneuk-aneuk miet yatim nyan pih neurumpok geusuek ulée lé Habib Umar. Nyan na neujak sigoe treuk Habib Muhammad. Nyan dua goe treuk meurumpok, watée ban woe nyan, buleuen sang, akhé buleuen 8. Na lôn jak ziarah, Habib memang ka sakét-sakét. Watée lôn tanyong na Habib turi lôn. Ban neukalon lôn neuturi, lôn turi nyang Lueng Bata Banda Aceh tu. Gét that gét memori. Padahai Habib ka lam keuadaan sakét, gét that memori. Sipeue nyang neuamanah bak lôn. Meunyoe na tu lewat u timu, tu jak, tu tamong bak masjid lôn. Meunyoe hana sempat tamong, neukalon masjid, neubaca Fatihah. Ngon beureukat Fatihah masjid nyoe beumakmur. Ya, meunyoe jurusan nyoe ka lôn lewat lam padub-padub nyoe lheueh peuresmian masjid nyoe, na padub goe na lôn lewat u Aceh Timu. Hana nyaman meunyoe hana lôn tamong keunan. Hana nyaman meunyoe hana tatamong keunan. Jadi, meuninggai Habib keu seumiyueb di Aceh Timu di Simpang Ulim, insya Allah, beureukat keu geutanyoe. Tajak ziarah keunan, tatawasul ngon Habib. Insya Allah, Allah akan neujaga geutanyoe, akan neulindungi geutanyoe, akan neupeujiôh bala teuhadab geutanyoe. Jadi, harapan lôn tuan, adat ureuëng Aceh nyang jameun-jameun galak that ziarah kubur, nyoe tagalakkan keumbali. Galakkan keumbali. Nyoe geutanyoe tajak u Pulo Jawa takalon bak kubu Sunan Ampel, Surabaya. Meunyoe uroe pri sikula, nyan meusak-sak ureuëng. Kon meureutôh, meuribée ureuëng jak. Meunan cit bak makam Maulana Malik Ibrahim. Nyan adalah ulama Aceh. Nyan ureuëng Aceh, teumasok salah sidroe daripada Wali Songo. Gobnyan dari Pasé, geukirém lé Sultan Pasé untuk mengembangkan agama u Pulo Jawa keudeh. Ya, nyan seujarah nyan beumuphom cit bacut. Ureuëng Aceh dilée, ho nyang geujak geuba agama. Ho nyang jak keumbangkan agama. Cuman akhé-akhé nyoe nyang meumalukan geutanyoe. Jak ureuëng Aceh ba ganja, ba sabu-sabu nanggroe gob. Itimbak lé, idrop lé. Malée ék-ék teumalée. Nyoe keuh tugaih geutanyoe meumandum, Tabi pendidikan agama keu aneuk-aneuk geutanyoe, supaya hal-hal yang membuat, yang memalukan Aceh nyoe bèk lé terjadi ke depan. Kemudian, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, siat mantong ceramah, hana sehat lôn. Ya? Hana sehat, Walid Jumaah siat mantong. Nyoe lheueh nyoe lôn beurangkat karena uroe Sabtu na acara di Jawa Tengah, acara halaqah nasional Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi payah lôn peunuhi undangan, lôn jak keudeh, tajak rot darat nyoe. Bacut-bacut trok Medan baru taék pesawat. Nyan pi peureulèe tajak bèk hana nyang mewakili Aceh. Karena event rayeuk. Ya, maka siat mantong ceramah laju ureueng buah. Siat mantong. Malam nyoe geutanyoe taperingati Isra dan Mi'raj. Peue makna Isra? Isra nyoe, Isra. Perjalanan Rasulullah di waktu malam. Malam neujak. Adak geutanyoe musafir, malam cit geujak. Perjalanan malam leubeh singkat, leubeh cepat trok bak teumpat tujuan ketimbang uroe. Nyan tarasakan lé geutanyoe. Teungoh-teungoh Rasulullah neuéh toe ngon Baitullah, toe ngon Ka'bah. Sang bèk salah lôn, sang bak Hijir Ismail nyoe. Keunan nyang meuglông meunoe bak Ka'bah, nyang meuglông. Trok malaikat Jibril geupugoe Rasulullah geuba bak mon Zamzam. Meunyoe dilèe sekitar thon 90-an. Nyan mantong jeuet tajak kalon nyoe mon Zamzam. Tatreun u yup, bak teumpat tawaf tatreun takalon mon Zamzam. Jeuet tajingeuk. Malah di sampéng mon Zamzam nyan jeuet tatong seubayang ie Zamzam. Meunyoe inoe ka tutôp hana lé jeuet nyan. Lé malaikat Jibril neucok Nabi geutanyoe neuba bak mon Zamzam neuplah dada, geubeudah. Geuplah. Watèe Rasulullah watèe mantong ubit bak rumoh Halimatus Sa'diyah, lagèe nyan cit keujadian. Rasulullah teungoh neumaén-maén ngon nyang mantong ubit-ubit. Trok dua droe malaikat, geupangke Rasulullah, geupeuduek ateueh aneuk batèe, geuplah dada. Geuböh kotoran-kotoran nyang hana gèt dalam até. Watèe keuneuk mi'raj lagèe nyan cit. Karena Rasulullah mi'raj, neuteurimong nyang lam mi'raj nyoe neuteurimong ibadah salat lé Rasulullah. Geuplah cit. Geutanyoe sabab keuneuk meurumpok ngon Rasul, ngon Allah, memang harus suci. Lé geutanyoe hana soe beudah até geutanyoe. Adak tabeudah, geubeudah lé dokto untuk geupeugleh até geutanyoe, han gleh cit. Kiban cara tapeusuci até geutanyoe? Sabab bak até nyoe seucara medis na peunyakét nyang meunurot medis liver. Teutapi dalam dunia tasawuf, dalam ilmu tasawuf, peunyakét até nyoe kon liver. Kon hepatitis. Salah saboh peunyakét até nyoe yaitu dengki. Hasad. Salah saboh peunyakét até nyoe adalah kriet. Kikir. Kana ureuëng kriet tu. Kriet gajui gobnyan. Pisang keudroe geuh han geupajoh, keu gob han geubi. Ureuëng kaya geusaré, na boh jambée mantong geusok ngon puréh, geupeutamong taloe nyang geugantung geupeubloe keu aneuk miet. Na dua boh boh jambée ipeue lé aneuk miet geuseurapa, nyang icok boh jambée nyan dua boh geuseurapa ka 20 goe geuseurapa. Kriet. Kriet juwiet padé soe nyang kriet rijang maté. Kriet juwiet panah soe nyang kriet rijang punah. Teumasok peunyakét até nyoe adalah peungecut. Gusun. Ya, beutôi. Ya, bak tapeugah keubeunaran. Ya, bak takeumbangkan agama. Nyoe peunyakét até. Peunyakét até nyoe hubbul jah. Galak keu meugah. Peunyakét até hubbur riasah, galak jeuet keu peumimpin. Galak teuh. Beulông jeuet keu keupala lorong, sogok beupiléh tanyoe. Beulông jeuet keu keuchik, sogok beupiléh tanyoe keuchik. Beulông jeuet keu bupati, sogok geutanyoe beupiléh keu bupati. Beulông jeuet keu gubunur. Galak teuh. Han teungeut teutaéh sang-sang meunyoe kon geutanyoe jeuet keu bupati. Nyoe peunyakét até. Nyoe peunyakét até. Jadi dengki nyoe teumasok salah saboh peunyakét até nyang sangat beubahaya. Peue makna dengki? Dengki nyoe tacita-cita lé geutanyoe nikmat nyang na bak gob beugadôh, walaupun nikmat nyan hana meuwoe keu geutanyoe. Ta-eu gob kaya, ka ibloe moto. Nyang lam até teuh, nyang paih beututong keudeh moto nyan. Nyang paih beuicue keudeh moto nyan. Ta-eu sidroe teungku. Nyang gobnyan jih geuduek bak gampông tanyoe. Meusapu geutan. Nyan biasa keuhidupan lam masyarakat, meunyoe teungku gasien nyan galak. Geupeuleueh kaôi-kaôi tadi. Ban ka meubeudôh ka kaya nyang ka karu. Ban ka na keuleubihan bacut neubri lé Allah, ka masalah ngon geutanyoe. Ka curiga nyan pane péng geucok. Nyan jalak droe ku jih péng bantuan keu dayah ka gabloe moto nyan. Ka dengki geutanyoe. Nikmat nyang na bak gob beugadôh, walaupun nikmat nyan hana rhot keu geutanyoe. Nyoe bahaya. Karena ukuran manusia nyoe bak Allah Subhanahu Wa Taala nyang akan neukalon até. Dua macam nyang neunilai lé Allah. Hati dan amal. Innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum. Allah Ta'ala hana neukalon keu rupa geutanyoe. Gagah that jih, ganteng that jih, cantik that jih, putéh kuneng, idong mancong, badan lagak. Hana neukalon lé Allah keupada keucantikan nyan. Hana neukalon lé Allah keupada ganteng geutanyoe. Hana neukalon lé Allah keupada keuturonan geutanyoe, teungku. Oh, jih amphon. Jih pocut. Jih aneuk ulama. Jih cucoe ulama. Allah hana neukalon keunan. Walakinnallaha ta'ala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yang Allah kalon adalah kepada até geutanyoe dan kepada amal geutanyoe. Kan salah saboh. Walakinnallaha ta'ala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kan ibarat jih au a'malikum. Gét that até. Meunyoe hana gét amal, hana yum bak Allah. Le that amal. Apabila até hana beutôi, hana yum bak Allah. Nyang keujeuet bék neupatéh. Bék teupeungaroh geutanyoe deungon pemahaman ureuëng-ureuëng liberal, ureuëng-ureuëng sekuler, nyang awaknyoe ipeugah meunoe, "Untuk apa pakai jilbab? Kalau hatinya ndak bagus, untuk apa jilbab?" Leubeh gét geutanyoe até gét, walaupun hana jilbab. Kon nyan. Adék-adék nyang inong ingat, salah saboh nyang neukalon lé Rasulullah dalam Mi'raj. Nyan tu teupeugah. Menyangkut ngon ureuëng inong. Ka. Até geutanyoe nyang neukalon lé Allah dan amal. Maka usaha lé geutanyoe kiban cara beugét até geutanyoe. Kon ngon tajak bak dokto, hana tanyang. Tapi geutanyoe taamalkan peutunjuk-peutunjuk, peutuah-peutuah nyang apabila ingin geutanyoe teupeue, ingin tadalami rasa nyan, tabeuet tasawuf. Tasawuf bék teusaoh. Teuntée saja sigohlom tatamong dalam tasawuf, harus tamulai deungon tauhid. Beuet akidah ilée bubeuroh, beutôi. Akidah ka beutôi, baru beres. Beuet akidah, beuet fikih. Maka Pak Keuchik neuinstruksikan kepada masyarakat droeneuh Teungku Keuchik nyan leupah droe ngon Allah. Masyarakat Sarah Tubée, aneuk miet nyang ubit-ubit wajéb beuet tauhid. Meunyoe hana keuchik beurmasalah deungon Allah. Meunyoe hana peumeurintah nyoe desya ngon Allah. Karena kullukum ra'in. Mandum geutanyoe nyoe peumimpin. Wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyah. Mandum geutanyoe, mandum peumimpin nyoe akan neupeusoalkan lé Allah. Akan neupeutanggongjawaabkan lé Allah terhadap kepemimpinan gobnyan, terhadap rakyat nyang gobnyan pimpin. Jangan coba-coba. Dalam sebuah perjalanan, Saidina Umar bin Khattab kunjungan kerja. Putra ikheun dak nyoe? Ya, kungkeur. Kungkeur, bék kanker. Lam perjalanan Saidina Umar neukalon saboh kaméng maté. Nyoe keu peumimpin lé nyoe. Neuhôi masyarakat. nyang toe ngon teumpat keujadian maté kaméng nyan. Kumpol mandum. Nyoe kaméng ka maté. Lôn hana glah ngon Allah, droeneuh meumasalah ngon lôn. Harôh neujelaskan pakon kaméng nyoe maté. Meunyoe hana, droeneuh desya, lôn desya. Masyarakat geupeugah bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab, "Ya Amirul Mukminin, kaméng nyoe maté keudroe, kon kamoe poh." Ka jeuet meunan. Cok kaméng nyoe tanom, lôn ka leupah ngon Allah, droeneuh ka teuleupah ngon lôn. Nyan ban tanggong jaweueb peumimpin. Bék jeuet keu peumimpin rakyat meusuba-suba maté, gobnyan geuéh keudroe. Rakyat deuk gobnyan meubroe-broe teungeut geuh. Nyoe peumimpin nyang hana tanggong jaweueb. Hanjeuet beurangkaho. Nyang peutama ilée geutanyoe ureuëng ubit, lôn pih ureuëng ubit. Geutanyoe ilôn level keuchik. Adak teungku-teungku rakitan. Maka lôn peugah keu keuchik, mudah-mudahan keuchik bék beungéh keu lôn. Neupeuwajéb, neuinstruksikan lam gampông Sarah Teubée nyoe wajéb beuet masa ilai keu aneuk miet nyang ubit-ubit. Keu mak aneuk miet kiban? Keu yah aneuk miet, meunyoe dum aneuk miet wajéb, meunyoe yah aneuk miet wajéb kuadrat. Keu mak aneuk miet leubeh lom. Harôh beubeutôi-beutôi mantap akidah. Leubeh-leubeh ureuëng inong, karena an-nisa'u imadul bilad. Ureuëng inong nyoe taméh nanggroe. Apabila ureuëng inong nyoe gét, akan gét nanggroe. Wa iza fasadat fasadatil bilad. Apabila ureuëng inong nyoe brok, maka akan anco nanggroe. Rayeuk that peuran ureuëng inong dalam mengkondisikan gét, aman, makmur saboh-saboh neugara, maju saboh-saboh neugara, juga sangat rayeuk peuran ureuëng inong nyang membuat saboh-saboh neugara hancur. Maka adik-adik nyang inong, bék lalo adik. Bék lalo. Watée masa beuet, beuet. Watée jak sikula, jak sikula. Mandua iéleumé peureulée tatuntut. Bu beuna kheun ureuëng tuha. Eungkôt beucut-cut. Donya beuna, akhirat wajéb tatuntut. Jak sikula, beucarông-carông ureuëng Aceh. Hasil keukayaan alam Aceh nyoe luar biasa meulimpah neubri lé Allah. Glé Tangse geumpang, méuh. Pidie Jaya, gas. Seumulu, gas. Maka ureuëng Aceh nyoe beujeuet geukelola keudroe geuh hasil keukayaan alam Aceh. Méuh le bak nanggroe Aceh. Tapi inoe hana, nyang na keuh méuh meuhaha nyang na keu ureuëng Aceh. Ma geuh kamé méuh. Jak sikula nyak beumayang-mayang. Teutapi akidah tauhid beukaman mantap. Pajan tapeumulai mantap? Dari ubit. Tawiet trieng yoh masa rubong. Tapajoh jagong yoh mantong muda. Meunyoe ka tuha hana kri untông, tamoe taranggong han muda teuma. Nyoe keu reutak-reutak adék nyang yatim-yatim nyoe. Nyoe sinoe pasoe akidah. Peuhafai masa ilai. Peurunoe meurukon, na meurukon sinoe. Nah, hana geudeungoe, hana geuteupeue sa rukon. Nyan rukon na nazam. Menyangkut dengan akidah, menyangkut dengan fikih. Peurunoe tauhid. Dari ubit, membina watak seorang anak mulai dari kecil. Bèk neupeugah hana bakat. Geutanyoe kadang peugah hana bakat siat lôn jak beuet. Pane bakat inoe di darat, bakat di laôt. Ateueh jalan aspal jak mita bakat, nyoe tsunami baru na bakat singoh. Meurunoe tauhid, meurunoe fikih, meurunoe tasawuf hana geukalon keupada bakat ureueng. Peurunoe teungku. Bèk neupeugah hana bakat. Ya hana. Adak hana bakat bi, tapruh nyan na bakat. Ka bèrèh tauhid, ka bèrèh tasawuf, ka bèrèh fikih, jak nyan. Bumoe Allah luwah. Nyang menjadi persoalan uroe nyoe, pakon lagèe nyoe keuadaan nanggroe. Nanggroe Aceh nanggroe kaya, hasil alam meulimpah ruah, Indonesia nyoe kaya raya, ureueng gasien. Nyoe kan aneh, Teungku. Ureueng gasien troe, ureueng kaya deuk, meumasalah nyoe. Peue pasai ureueng kaya, ureueng gasien troe, ureueng kaya deuk? Ada sesuatu. Aneh that keujadian uroe nyoe, Teungku, fenomena. Nanggroe geutanyoe, Teungku, ibarat geukheun lé ureueng tuha, pepatah Melayu, tikoh dalam krong, maté keulaparan. Bèbèk dalam air, mati kehausan. Ureueng kaya deuk, ureueng gasien troe. Ada persoalan ngon tanyoe, Teungku. Tajak sikula manyang-manyang, akidah gohlom bèrèh. Tajak sikula manyang-manyang, akhlak hana bèrèh. Até geutanyoe hana bèrèh. Maka payah peubèrèh até ilèe. Supaya geutanyoe sukses menjadi manusia yang bermanfaat untuk umat, bermanfaat untuk alam, bermanfaat untuk masyarakat, bermanfaat untuk agama dan negara, akhlak. Peugleh até. Nyan keuh jeuet Rasulullah neupeugleh até. Cuman cara Rasulullah neupeugleh até lé malaikat Jibril, itu hana mungken, iplah lé dokto nyoe. Han puléh, maka kaji, belajar ilmu tauhid, belajar ilmu fikih, dan sangat penting cit belajar ilmu tasawuf. Lhèe boh, tastafi. Tasawuf, tauhid, fikih. Ilôn hana teupeu peue na pengajian tasafi nyoe. Na ka? Nyan peubuet, nyan penting. Ka. Óh lheueh ka neupeugleh até Rasulullah ngon ié Zam-Zam. Geupeuteubiet u luwa bacut, u luwa Ka'bah, di luwa daripada Baitullah nyan. Ka meunanti Jibril, yaitu Burak. Burak. Hana pesawat nyang ék ulang, ék keudéh u antariksa pesawat peue? Peue nan? Holang Ali peue nan? Buburang kapue ata Amerika peugöt. Ha. Apollo. Kon ngon nyan Rasulullah neuék u langét. Neuék hingga trok u Sidratul Muntaha. Deungon burak. Burak nyoe saboh keundaraan nyang rayeuk jih ubé keuleudée bah, ha? Ngon nyan jak. Na keistimewaan teuhadap burak nyoe, Teungku. Burak nyoe nyang peutama, burak, meunyoe ék, syak meundaki meunoe meuseue. Kon ipe meundaki meunoe. Nyan ka singét geutanyoe likot, nyan gaki likot panyang, sehingga stabil sabe santeuk. Keu lagée moto geutanyoe. Nanti ék meunan ni ubena boh tomat nyoe likot laju meuron mandum. Ureuëng-ureuëng meuron likot. Burak hana lagée nyan. Sabe santeuk. Watée neuék Rasulullah bak burak nyan hai tem, Teungku. Meulawan. Itulak hai tem. Karena hana teusoe lé burak soe nyoe. Sehingga neupeugah lé Jibril, "Hai burak, bék katulak! Nyang akan kendarai droe adalah manusia nyang paleng mulia di donya nyoe sampai u akhirat singoh, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Watée deungoe nan Nabi, bagah-bagah teuléh. Nyan burak. Nyan lom burak binatang lagée nyan muphom. Ya aneuk geutanyoe leubeh bangai nibak burak. Soe-soe nyang rhah watée bijeuh. Ék lah Jibril. Ék lah Rasulullah bak burak beurangkat dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, Palestina. Keudeh beurangkat jak. Keupeue neupeu Isra dan Mi'raj? "Linuriyahu min ayatina." Supaya kamoe peuleumah bak Muhammad nyoe ayatina, tanda bukti-bukti keukuasaan kamoe. Kon untuk jak eu Tuhan. Allah neupeugah, neupeumi'raj Rasulullah, "Linuriyahu min ayatina." Supaya kami memperlihatkan kepada Rasulullah, kepada Muhammad, bukti-bukti kekuasaan kami. Nyoe beujeulaih. Nyoe beujeulaih. Noe ilée beujeulaih. Sehingga dari langét pertama tetap geuteumani lé Jibril. Langét keudua geuteumani lé Jibril sampai langét keutujôh. Tetap geuteumani lé Jibril. Hanya mampu geuteumani lé Jibril bak langét keutujôh. Mantong jiôh nyang harôh neuteumpuh lé Rasulullah. Keudeh u Sidratul Muntaha. Sigohlom trok bak Sidratul Muntaha, Rasulullah na bak Rafraf. Trok keunan Rasulullah kareuna tinggai sidroe neuh. Yo. Yo Rasulullah. Lam yo nyan seuakan-akan na Abu Bakar Siddiq sajan. Na watée na seuakan-akan na Abu Bakar, hinan gadôh yo. Abu Bakar memang sahabat yang paling setia dengan Rasulullah. Sahabat yang neuabadikan Dalam Al-Quran, yaitu Abu Bakar, lé Allah dalam Al-Quran, Sayyidina Abu Bakar. Pat, "Idh huma fil ghari." Watée mandua Rasulullah dan Abu Bakar dalam guha. "La tahzan, innallaha ma'ana." Bék yo, hai Abu Bakar. Teucatok, beuh, gaki lé beuh, lé uleue. Geupeutheun sakét han geumo lé Abu Bakar. Kafé Quraisy ka ikeulileng pintoe guha. Abu Bakar nyang teumani, Teungku. Abu Bakar. Abu Bakar nyoe, Saidina Abu Bakar di sampéng sebagai sahabat, juga sebagai mertua. Dalam perjalanan Mi'raj nyoe kheueh nyang ka lôn peugah bunoe. Le keujadian-keujadian nyang neukalon lé Rasulullah. Gambaran-gambaran nyang akan teujadi teuhadap umat Rasulullah. Isyarah-isyarah peue nyang akan teujadi teuhadap umat Rasulullah neukalon lam Mi'raj nyan. Rasulullah nyatakan dalam saboh hadis, "Utli'tu lailatal mi'raj 'alan nar." Allah neupeukalon lôn bak watée malam Mi'raj dalam nuraka. "Fara'aitu katsiran min ahliha an-nisa." Lôn kalon keubanyakan peunghuni neuraka ureuëng-ureuëng inong. Watée neutreun dari Mi'raj nyoe, Rasulullah neuceuritakan keupada para sahabat. Seubahagian peucaya, seubahagian na nyang murtad. Hai tem, hai patéh. Saidina Abu Bakar, watée ureuëng berbincang-bincang teuntang Rasulullah ka neumi'raj, na seubahagian patéh, na seubahagian han patéh. Kiban droen kokoh iman Abu Bakar. Jilong nyoe Muhammad Rasulullah nyang peugah, leubeh nibak nyan lôn patéh. Tapi na keulompok-keulompok, na para munafikun, para Yahudi, diejek Rasulullah, "Hai Muhammad, droe keuh ka peugah kajak dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa nyang ka ék u langét keutujoh." Meunyoe na ka peugah ék langét keutujoh, ci dong. Ha, ci bot gaki. Ci bot siblah treuk. Neujaweueb lé Rasulullah, "Hana mungken tabot siblah treuk, rot treuk, rubah treuk. Meusti jingkai hai ka peugah u langét keutujoh treuk." Nyoe model-model nyoe lé Rasulullah hana neupanyang lé jawaban. Meunyoe meunan droe nyang leubeh paih, jak bak Saidina Ali tanyong. Trok bak Saidina Ali, na jawaban droe Saidina Ali. "Ali, Muhammad geuyue jak lôn bak droeneuh geuyue tanyong masalah Mi'raj." Oh, jeuet, preh kan, nyang lôn bri jawaban. Adak surah geutanyoe tamong lam bilék, geutarek pideueng, bham geukoh takue, geutam geutak. Nyang keu nyan jawaban. Sahabat-sahabat laén meupikiran, "Hai Ali, ureuëng gét-gét jak teumanyong bak gata, keupeue data?" Hai, meukheuluk nyoe dum Rasulullah peugah, hai deungoe peue lom ureuëng laén. Nyang geukirém lé Rasulullah keudong, nyan si model-model nyoe, ngon nyoe jawaban. Nyan keuh jeuet almarhum Abu Seulimum, Abu Wahab, ayah Abu Lutfi. Na nyang beuet Seulimum nyoe. "Al-inadu la yanbaghi lil jawab," neupeugah lé Abu Seulimum sabe. Ureuëng nyang kreueh tangkurak hana peureulée keupada jawaban, bal bisét ngon pideueng, tham data. Lagèe nyan Teungku. Dan Isra dan Mi'raj nyoe Rasulullah, Mi'raj nyoe saboh watèe. Simalam keujadian nyan Teungku. Seucara logika hai tapike. Pane tapike dari padub na jiôh daripada Masjidil Haram u Masjidil Aqsa. Nyoe kiban tatempuh dari tanoh u langèt, u langèt keutujôh. U ateueh langèt keutujôh, Sidratul Muntaha. Hai pike lé ulèe geutanyoe, hana peue tapike, hai. Hai. Ata nyoe kon geuyue pike bak geutanyoe, tapi geuyue meuiman. Hanya imanlah yang akan merasionalkan terhadap kejadian Isra dan Mi'raj. Tanpa iman, payah. Pakon han sanggob, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah di ateueh tiep-tiep sesuatu kuasa. Kan droe Rasulullah nyang ék, neupeuék lé Allah. Nyoe meuseu meudawa sidom nyang na i Banda Aceh, jiék moto lôn. Nyan ilôn woe Banda. Ipeugah bak ngon nyang sabe-sabe sidom. Ilôn ban kuwoe, ban lôn woe i Sarah Tubée mantong i Aceh Timu. Nyan peue ka ikah nyan? Pajan kajak baroe? Pajan kawoe nyang sayang? Oh, ka sakét kah? Ka sakét kah? Hana mungken. Kaya? Ipike lé sidom-sidom laén nyoe, hana mungken nyoe ka sakét sidom geutanyoe nyoe. Komandan geutanyoe ka sakét. Padahai jih ka ék bak moto. Ngieng jak sidom dari Banda Aceh keunoe u Sarah Tubée nyoe. Hana meuduek, mungken 10 thon barô trok. Tapi kareuna ék moto, tapeuék lam moto trok jak woe. Meunan cit Rasulullah, meunan kira-kira gambaran. Cuman kareuna manusia nyoe seubahagian lam ulée keu utak, ék pam lam ulée, hai rumpok ada nyang ada pike. Ya pike ngon ulée teuôt, pane hase, pane meurumpok ada nyang ngon ulée teuôt. Ata nyoe geuyue imani. Nyang mi'raj Rasulullah kon ngon lumpoe. Seubahagian keulompok nyan mimpi. Seubahagian keulompok nyang ék roh kon tuboh. Roh dan jasad nyang mi'raj u Sidratul Muntaha. Nyoe kheueh nyang ipeugah-peugah lé Wahabi bukti Allah i langét. Dah bukti Allah i langét meunurot awaknyan. Nabi geumi'raj watée. Sideh meurumpok ngon Allah. Geuteurimong seumayang. Baki beurani ka peugah. Baki beurani ka peugah, Allah di Sidratul Muntaha, di langét, watée langét keutujôh. Nyan saban lagée ureuëng ucok u. Geuék di tampông rumoh. Geupeugah, "Deuh lôn kalon ie laôt, watée lôn com u, peue ie, peue leuman ie laôt nyan com u." Ie laôt, ie laôt di sideh. Gobnyan nyang com u. Kon ie laôt dicom u, hai apa. Bék kaya peungeut ureuëng. Jadi Allah Subhanahu wa Taala hana meuteumpat. Allah neupeugét aras, neupeugét langét nyoe idharan li qudratih, neupeulahé bahwa Allah nyoe kuasa. Hana geujadikan teumpat nyan, hana geujadikan langét aras nyoe sebagai teumpat Allah. Allah hana meuteumpat. Pat Allah. Hai, keupeue ka tanyong pat, bah hana meuteumpat. Peurtanyaan ka salah. Geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah wajéb tayakini Allah wujud bila Makan. Makan kon pajoh. Allah na hana teumpat. Oh, hai kab, hai. Hana geupike keu Allah. Tafakkaru fi khalqillah. Wala tafakkaru fi dzatillah. Nyang neupeugét makhluk lé Allah nyan jeuet tapike. Jeuet tapeugét kajian nunggu. Pakon minyeuk, gas, keudeh bumoe keudeh, keudeh leubeh dalam keutimbang air. Pakon ié di ateueh peurmukaan bumi? Toh, sineuk aneuk meunjeng ladôm kana ié. Gas keudeh hana tadub, hana tadub kilometer kadang keudeh meureumpok. Hana si gas bak tanyoe. Gas hana meucok-cok. Rupanya, ié nyoe adalah sumber kehidupan geutanyoe. Meunyoe hana ié keumah teuh. Tapi hana minyeuk, hana gas, han maté ureuëng. Jameun hana minyeuk bensin. Eh? Boh lawah kah? Boh lawah geucong bak puréh, geutot, jeuet keu lampu. Jameun hana kèh. Hana kèh lagèe nyoe, geupantrok ngon batèe teubiet apui. Meunyoe hana ié meukarat manusia, maka Allah hikmah, Allah neupeugét ié nyoe dua leubeh wateuh keutimbang minyeuk, karena memang ié nyoe sumber kehidupan. Nyan jeuet tapike. Meunyoe keu Allah hana peue tapike, Teungku. Peue tapike keu Allah, ada hana geuyue pike, Teungku. Dah? Hana peue tapike, Teungku. Boh meunyoe neupike droeneuh inoe, Teungku. Ka hana meurumpok cit neupike. Lidah kaméng, lidah asèe, hah? Karab sijeungkai nyang teuisut u luwa lidah kaméng. Lidah leumo. Tapi yoh aneuk, boh, teuyoh aneuk. Taseupot pih boh leumo. Kaméng lagèe nyan cit mbèk, mbèk, dumpeue mbèk. Yoh aneuk ngon mbèk. Taseupot lé geutanyoe pih mbèk cit. Lidah manusia meuidong that sit tadi. Soe na lidah nyang jeuet tali idong teuh hana. Tapi pakon dumpeue basa jeuet teuh. Tahôi aneuk teuh laén, tamarah aneuk teuh laén bahasa. Tapeusan ié laén bahasa, tapeusan bu laén bahasa. Pakon? Bah ilèe tapike keu Allah, nyoe hai tapike, Teungku. Hai. Geutanyoe tiga teuh, tahunyat-hunyat bak mamplam. Oh, cong bak jambèe tahunyat-hunyat. Tapi nyang tajih jih meunoe, ôn punyueng hana meuhunyat. Lagèe soe teuntang ôn punyueng, soe na meuhunyat-hunyat ôn punyueng. Meu-ôn punyueng droe teuh hai tahunyat. Peue jauh that tapike teuh. Hai tapike teuh. Keunong ié bak ija teuh. Ubé nyang keunong ié wajéb tarah. Bak nyang keunong ié mantong. Iteubiet mani tanyoe. Iteubiet haid, iteubiet nifas. Saboh titép sagai iteubiet mani. Man saboh tuboh payah tarah. Nyoe keuh hai tapike cit. Nyoe iteubiet ié. Bak gaki sagai, eh? Bak tanyan sagai tarah. Pakon ada iteubiet mani? Man saboh tuboh payah tarah. Meunyoe hai tapike, maka bèk niat pike keu Allah. Kon masalah rasional, kalau rasional nyan urusan iman. Jadi Allah kon di langèt. Allah hana neucok teumpat. Man i'taqada annallaha fi makan, soe nyang meyakini Allah na bak saboh teumpat, kafir. Di luwa garéh. Maka beuhati-hati, Teungku. Salah saboh peumahaman nyang sesat, akidah Wahabi meyakini Allah di aras. Nyoe sesat. Maka keuchik meunyoe trok nyan keunoe picrok. Hanjeuet, hana teumpat keu kah sinoe. Oh, kamoe ureuëng as-sunnah. Peue sunnah, peue sunat, poh boh. Dan nyang beujeulaih. Peue sunnah? Peue sunnah, peue sunat? Nyoe gohlom peue sunat, nyang peue sunat keuh. Bèk ya peusesat geutanyoe lé awaknyan, Teungku. Bèk. Geutanyoe ureuëng Aceh, insya Allah. Akidah ureuëng Aceh, akidah ureuëng Islam nyang na di Aceh nyoe akidah nyang beutôi. Teuleupah uroe nyoe geutanyoe hana muphom mata nyan. Tapi nyang indatu-indatu geutanyoe beurakidah, akidah nyang beutôi. Bèk macam-macam. Aneuk manyak keumarén sore daweuek gohlom tho le that peue peugah haba lom. Ka Allah di aras. Sipeulhèe malam ka geutreun keunoe, peue buet keuh? Peue buet keuh? Peue buet Allah geutreun keunoe? Nanti ada nyang ka hana peue buet. Nyoe tanyoe adék-adék meutuwah nyang hana keunong peundidikan masa ilai, hana keunong etike 50 gampông, óh teubiet u luwa meumasalah. Ka aneuk luwa ka meugantung, ka meugambé talak, ka peugah sunnah-sunnah, ka hijrah. Peue hijrah? Lôn bak ujeuen dan bak seurayueng hijrah. Ka Allah Taala jaroe tapak Allah kôb rayeuk. Ubena rayeuk, ka lôn kana ka lumpah rayeuk, hana taeu nyan hai lôn pike lôn. Kana ipeugah lé Wahabi bak YouTube neukalon, Allah cukup raya. Kursi nyang Allah ubé raya, teulapak kaki Allah rayeuk, sehingga ka rayeuk hana taeu. Mangkong gura meunyoe rayeuk hana taeu. Aneuk mata keu keulagak jumoh keu beutri kah nyan. Kiban watèe ka sangkeng rayeuk hana taeu. Taneuk kheun warai lagèe haba ureueng pungo. Taneuk kheun pungo watèe tapicrok iplueng. Peue takheun ureueng nyoe bainahuma, di antara pungo dan warai. Saking besarnya telapak kaki Allah, maka tidak bisa kita lihat. Nyang hana taeu lubeng biasa nyoe. Ka rayeuk hana taeu, ma ék mungken, ék rasional, karena ka rayeuk hana taeu. Maka jangan berbicara tentang Allah. Meunyoe kira-kira hana geubicarakan lé ulama salaf. Awak nyoe kon peungikut ulama salaf. Wahabi nyoe pane peungikut ulama salaf. Nyoe salaf nyang jikot salaf, salaf ubak kurab. Ka, kamilah peungikut ulama salaf, putra ka kapeugah. Pajan kah, pajan Imam Hanafi? Ulama salaf, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. 300 thon óh lheueh Rasulullah. Nyoe abad keupadum nyan Muhammad bin Abdul Wahhab. Abad ke-7, akhé abad ke-7, Ibnu Taimiyah. Ka peungikot ulama salaf. Lang-lang peungeuh ka seumulé. I ureuëng pih patéh hai na pike lé ureuëng tanyoe. Buta peugah busoe, seuleuek guda nyang deungoe klo nyang peugah buta, santeut. Nyan Teungku Keuchik. Nyoe nyan ipeugah, "Eh, kamu naik makan ini, eh, ka pajoh nyoe tayang. Ini naik kamu makan, eh, ka pajoh nyoe, kubri tanyoe sigoe." Cangklak that. Berbicara tentang Allah, tapi ujong jih menghina Allah. Maka akidah geutanyoe nyang beutôi, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah. Abu Hasan Al-Asy'ari nyoe kon ureuëng peugét akidah barô. Kon ureuëng peugét agama barô, hai Wahabi, ka deungoe bèk klo keuh. Aléh meutungki punyueng, aléh punyueng hana cungke-cungke. Abu Hasan Al-Asy'ari neurangkum kembali akidah-akidah yang ditanamkan oleh Rasulullah dalam jiwa sahabat, geuteruskan kepada tabi' dan tabi' tabi'in, geurangkum kembali lé gobnyan. Bèk kaya peugah Abu Hasan Asy'ari nyan akidah menyimpang. Meunyoe Abu Hasan Al-Asy'ari nyoe menyimpang, agama Islam nyang tamong keunoe Indonesia agama nyang menyimpang. Ikah nyang kutem. Ka dunek kah sesat, dunek lôn hana sesat. Indatu kah sesat, hom indatu kah hana sesat. Nyoe keuh nyoe nyang beureugai lôn sabe nunggu. Nyang roh lôn peugah ata sot, ata sot, nyoe keuh nyoe nyang beureugai nunggu. Ka sesat Asy'ari. Bukhari dan Muslim ureuëng akidah Asy'ari. Sesat cit hadis-hadis Bukhari Muslim. Mangkang gurai. Ulama-ulama hadis nyoe ureuëng Asy'ari, ureuëng Maturidi. Sesat. Meunyoe nyan sesat, kah leubeh sesat hai bui. Peugah mama keu seulontok. Maka kepada bangsa Aceh, wajéb beurakidah deungon akidah Asy'ari. Dan ata nyoe meutuléh lam kanun meukuta alam. Ilmu tata negara. Di Malaysia ipakai kanun meukuta alam, di Brunei Darussalam. Raja Brunei, undang-undang negara geuadopsi ata dalam kanun meukuta alam. Itu Aceh hana. Peugah mantong rauh indatu, rauh indatu, oleh indatu tah. Rauh indatu, rauh indatu, indatu tah. Nanggroe gob ipakai, ata keuneuk hana. Keu keuneuk leubuih di Aceh bendera dan bandara pih hana. Karena akan, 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 akan. Hari ini bayar, besok gratis. Besok, besok lom. Lagèe meutuléh bak pintoe keudè nah, hari ini bayar, besok gratis. Taék moto lebi-lebi meutuléh, hari ini bayar, besok gratis. Itu singoh meuhana teuba péng meutuléh nyan. Dah péng. Hai, baroe meutuléh, hai, mantong meutuléh lagèe sa cit. Rupanya besok, besok lagi. Mustakbal abadan. La ghayata lah ila yaumil qiyamah tadi. Nyoe persoalan. Nyoe persoalan nunggu. Ka, kembali. Poh 12. Kembali keu ureueng inong. Rasulullah neuceuritakan ata perjalanan Rasulullah Isra dan Mi'raj nyoe. Umat Saidina Abu Bakar leubeh nibak nyan geupeucaya. Na seubahagian ureuëng nyang ka meuiman tapi han peucaya. Kisah-kisah kiban neukalon lam nuraka teumasok neuceuritakan bak Fatimah. Hai aneuëk lôn Fatimah, lôn kalon lam mi'reuet lôn na 10 macam model ureuëng inong lam nuraka. Peue ka nyoe? Peue ka teumeureuka deungon Wahabi peue? Sabotase, kadang jarak jiôh ya nyoe. Oh, kon. Ilôn hana lôn akui teumeureuka ngon awaknyan, pasai teumeureuka. Ngon ceurapée bulu teumeureuka. Salah. Lheueh neuceuritakan lé Rasulullah, Fatimah neuwoe bak Saidina Ali neumo. Neutanyong lé Ali bak Fatimah, "Hai Fatimah, pakon neumo?" "Lôn deungoe abi lôn Rasulullah neupeugah, le that ureuëng inong nyang tamong lam nuraka na 10 macam model, salah saboh." Nyoe na lé ureuëng inong teupeugah nyoe, saboh-saboh gadôh. Salah saboh geukalon ureuëng inong meuikat ôk ngon ranté nuraka sabe-sabe inong. Neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Ya Jibril, pakon ureuëng inong nyoe geuikat ôk ngon ranté nuraka sabe-sabe inong?" "Nyoe kheueh, hai Muhammad, tamsilan umat gata nyang inong-inong watée i donya, ipeuleumah ôk ih bak ureuëng agam nyang kon mahram jih." Bahasa geutanyoe beuet bak ureuëng agam ajnabi. Peuleumah ôk, ôk peutong poni peuleumah bagoe. Teuma alhamdulillah, ureuëng inong ka, ureuëng inong ka meujilbab. Meunyoe trok 80-an pane na pakai jilbab, ureuëng inong nyoe geutôb ulée ngon langét geutôb. Hana tôb ulée ka lheueh geutôb ngon langét bah. Ureuëng inong nyang peuleumah ôk bak ureuëng agam nyang kon mahram, nyan salah sidroe model ureuëng inong nyang ka lheueh neukalon lé Rasulullah dalam nuraka. Maka bék teukeucah that. Ôk ureuëng inong nyoe mahkota, ureuëng inong gét beupanyang ôk tu. Brat sayang linto, tadi beulai sayangku treb keudeh trok. Adak bidadari kon panyang-panyang ôk cit singoh. Dalam syeuruga namun hayati kah? Ya, bidadari manoe di dalam. Ka dihaya ôk sampoe óh gaki. Trok óh gaki panyang ôk bidadari. Bidadari geutanyoe teudaeu ôk, ih, ka lagée ureuëng keunong seurapat cicém burông. Oh, aneuk inong lagée nyoe, meunyoe sanggôi, ubé-bé pineung ruek sagai boh langgôi. Aneuk meusaboh gohlom na, kawai dah duroh. Peulara ôk, leuman sugoe bék meugutée ya. Di ureuëng inong nyoe bila dong gutée manök cucoe lam ôk. Hana geupike-pike, geupike makhluk Allah. Lagée ureuëng awai jameun nah, purée han geupeuubah, geupike asoe leubeh. Masa Jepang ka hana geupeuubat ladôm purée. Pakon hana peuubat? Leubeh neubi Allah. Kan model-model nyan leubeh. Peuubat. Ôk taboh minyeuk. Sunat boh ôk, sunat boh minyeuk. Oh, sunat sugot. Oh. Sunat. Meunyoe na gutée inoe ka hana gabuek teulé. Na sampoe nyang maté gutée. Dan na sampoe kon meugutée maté. Ôk-ôk teuleueb. Nyan pih tiga ron laju tiga, tembak langsung. Tôb ulée, tôb aurat. Beubeutôi cara tôb. Ureuëng inong kon hanya pakai jilbab mantong, keupeue pakai jilbab, luweue-luweue keutat. Bajée-bajée keutat. Ijak u meuseujid, 'oh ta-eu boh punggong siblah-blah ubé jih, haya, ubé krui padé soh. Nyang pih hai tapike na. Ladôm meunoe, tidak naik pikir, mah hai tapike na. Maséh ulée ateueh. Hai ladôm meunoe. Göt. Memang teuta-eu dak göt, hana göt dak sya teuh. Eh? Lagak di takalon. Dasya, dasya teuh cit. Eh? Adak ka dasya na göt. Eh? Ladôm di hana mohi. Lagée pliek teuh geudam. Pamer cit bak gob. Soe luweue li katan cit. Badan krempeng. PJ, pijuet. Ladôm lewat lumbon, TB lumbon. Ureueng inong pijuet, sok luweue keutan, sok bajée keutan, nyoe tapula ulée u yup peureuséh cabang busu. Sini balek aju, peureuséh cabang busu. Faham dah bulu. Maka ureueng inong beumalée adoe meutuwah. Pakaian abang teuh bèk tasok keu gata. Pakon beumalée? Karena neupeugah lé Rasulullah, "An-nisa'u bila haya'in kat-ta'ami bila milhin." Ureueng inong hana malée lagée makanan hana sira. Kuah pliek mangat, dumpeue alat leungkap. Nyang hana sira. Nyang taplè keunan kuah pliek eungkôt, beuh, eungkôt bacé. Mangka lagée tapajoh cicak. Jaga malée nyan. Beurayeuk malée ureueng inong nyang hana, tidak malu, nyang na cit kemaluan, besar kemaluan, malée hana. Ureueng inong jameun, 'oh geu ureueng agam geuplueng. Lôn thon sekitar thon 92. Lôn beuet di Ulèe Titi, lôn jak ceuramah u Pulo Aceh. Treun ka bot, jak treun bacut-bacut. Na ureueng inong, aneuk dara na, ureueng tuha na, teungoh geuduek inan, geu lewat teungku geuplueng. Geuplueng bagah-bagah gak trok ulèe geuh. Ban trok nyoe tamong keunan. Awak inong iplueng cit dari ureueng agam inoe. Hoi plueng ateueh ureueng agam iplueng. Salah saboh tanda donya kiamat, geucok sifeuet malée, tinggai beunalée sagai. Gèt that ureueng inong sifat peumalu. Ka lagèe inoe jameun hana ureueng. Meunyoe berbicara masalah cinta, ka jameun ka na cinta. Semenjak Adam dan Hawa, cinta sudah terjadi, sehingga sampai kini cinta tetap abadi. Ureueng jameun, ureueng awai teuh galak keu ureueng inong ka lagèe geutanyoe. Paleng geu-eu dari jiôh sigoe, nyang sigoe geu-eu lhèe boh uroe peureubu. Ha. Na kirém surat paleng. Ha? Rot boh lupieng tu. Ha, kirém lam krueng di hana pos jameun. Pasoe surat lam boh lupieng preh lé ureueng agam iyup inoe ataupun lé ureueng inong iyup. Ka na tanda. Cok surat. Beuduek cok. Kabeh nyan, nyan siminggu nyan ka sép nyan. Geutanyoe hana. Antai keuneuk meukawen pacaran ilèe, keupeue pacaran? Supaya kita tahu bagaimana karakternya. Hai, meunyoe teungoh tameucinta, lumpuh göt. Kalau cinta sudah melekat, tai gigi rasanya coklat. Cinta, di aneuk agam. Teungoh cinta, cinta monyet. Meunyoe itam lé aneuk inong. "Bang, jangan merokok, Bang." Nyai patéh. "Kalau abang merokok, kita putus saja." Ya, nyan icok rukok-rukok lah. Igeudam lam keunoe. Tapi meunyoe geutam lé ma, lam neudai patéh. Lam neudai patéh. Han tareumpok si karakter nyang asli ngon meucinta, han tareumpok. Peue lom cinta monyét. Hana meunan dalam Islam, Teungku. Walaupun di Aceh lagèe nyan sinoe. Mé keunoe, mé keudeh, mantong boyan tamé-mé. Ureueng agam pih geujok aneuk geuh. Heh? Di yah di mak geujok aneuk dara geuh jak mé-mé keu seuleubong mumé ka leupah mé. Ka mumé, pakon ka na mé-mé, maka mumé. Han taneumpak lé ureueng inong nyang original. Padahai taneumpak malam bang saboh nyang mé. Hah? Ayah dak hana, pih lagèe boh mamplam geuba lé mubée. Ititop lé raga, nyan pih jeuet keu leubah. Nyan trok geupeudong sarah batèe, sarah lubèe sinoe, geumat lé ureueng. Sang ureueng mamèh boh mamplam nyoe. Hah? Trok keudeh peureulak, imat lom. Trok ulok seumawé ka leubah. Masak ngon cupet-cupet. Nyan boh mamplam, apalagi ureueng. Maka jaga diri. Jaga diri, peue lom teungoh jak sikula. Peugah bak calon, "Kalau abang cinta padaku, tunggulah dulu tamat SMA." Ya, peugah bèk bawai that. Bèk tamat SMP kawen ni inong nyoe. Wen, apa wen, wen? Tamat SMP ka ilakèe meukawen mak mai. Ka lheueh meukawen bak yah. Nyan payah neupike lé keuneuk ureueng chik peue that ilakèe jih nyan. Kadang jih ka lheueh beutôi langai lé gob. Maka ureueng chik beuhati-hati. Beuhati-hati dong. Jaga aurat adik meutuah. Pakai jilbab beurayeuk, bajèe beulonggar. Meunyoe luweue panyang nyang geupasok geupakai lé ureueng inong, luweue panyang nyang sesuai standar syar'i. Ureueng inong Aceh jameun geupakai luweue panyang. Kon lagèe luweue panyang geuleugong inong kong dum. Luweue panyang nyang jeuet geupakai lé ureueng inong bak keunoe u beuet. U ateueh meukuprak rayeuk ju hana meuri. Malah geupeungieng jakrong leubeh gèt lagèe nyan. Mak tapeungieng jakrong keu bahaya cit, peue lom angén-angén teurat that kai salok u ateueh nyoe. Peue lom tatreun ta-eu heli treun. Heh? Geuneuk gadoh tamamat jakrong inoe. Jaga. Pakaian beutôi, pakaian ureueng agam hanjeuet pakai lé ureueng inong, pakaian ureueng inong hanjeuet pakai lé ureueng agam. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu lubsatal mar'ati wal mar'ata talbisu lubsatar rajuli. Laknat lé Rasulullah ureueng agam nyang pakai pakaian ureueng inong dan ureueng inong nyang pakai pakaian ureueng agam. Leubeh gèt pakaian ureueng inong bajèe gamis. Ya? Ha, lagèe bajèe ureueng Arab. Ka hana meugamis, neupakai lagèe pakaian bajèe kurong Meulayu. Droe-droe neulagak. Droe-droe neulagak. Meunyoe na nilai keucantikan 6 ngon pakai pakaian lagèe nyan, sikureueng. Meunyoe na keucantikan 8, cum laude droe. Jaga beugöt. Jaga diri beugöt. Jadi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah ata nyan mamandum, peue mantong seujarah, peue mantong nyang neukalon dalam peurjalanan Mi'raj Rasulullah sebagai jeuet keu reunungan keupada geutanyoe. Jeuet keu reunungan keupada geutanyoe. Nyang neuteurimong lé Allah, lé Rasulullah, bak Allah Subhanahu wa Taala, saboh oleh-oleh nyang paleng luar biasa, yaitu salat. Seumayang. Siuroe simalam limong boh watée. Dan seumayang nyoe brat. Brat seumayang nyoe, Teungku. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Aceh, Teungku. Meunyoe bak ibadat teusui-sui, meunyoe bak seumayang teusui-sui, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Peue nyang acara mulod, siap aneuk muda. Meunyoe seumayang, nyan na teupeu pih. Aku toe luweue aku. Mantong toh nyang lalu. Meunyoe na pakai pampers. Pokok jih meunyoe bak seumayang teusui-sui, bak khanduri, insya Allah, hai ureuëng tanyoe. Hai Teungku meutuah, as-salatu imaduddin. Seumayang nyoe tiang agama. Man aqamaha faqad aqamaddin. Soe nyang na seumayang, ureuëng nyoe ka geuteugakkan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Soe nyang hana seumayang, nyoe kheueh manusia nyang tukang peureuloh agama. Seumayang. Seumayang. Nyan droeneuh adék-adék nyang inong, meunyoe na linto hana seumayang, nyan mita cara. Kiban cara beugeuseumayang. Mita cara, meunyoe hana ka kheueh lagée taéh geumbui. Nyan lé geutanyoe mak, ayah, 'oh trok na aneuk agam ureuëng agam nyang lakée nyang lamar aneuk geutanyoe. Nyan ilée tapeugah, i gata kiban. Dan lakée aneuk lôn nyoe. Doa seumayang jeuet teuh. Tacikheun sigoe. Bèk neutanyong. Teuma pat takeureuja, gata peue takeureuja, dan meukawen ngon aneuk lôn? Yé. Ureuëng agam bangai, ma bangai, yah bangai. Giat tanyong bak calon meuntée, peue keureuja? Keureuja lagée droeneuh keureuja. Peue neukeureuja droeneuh? Kalapan mantong nyang peue keureuja nyan muka ureuëng bulut. Kalapan boh aneuk mantong nyang bak meulintée peue keureuja. Peue tatanyong nyan? Dan nyan kon bocoe loh, beureutoh nyan. Meunyoe LBH lembaga bocoe loh, nyan kon bocoe loh, beureutoh. Kon nyan tatanyong, nyan tatanyong, hai. Iktikeuet gata jeuet teuh sifeuet 20. Iktikeuet 50 jeuet teuh. Doa seubayang jeuet teuh. Cara niet manoe junub teuh. Kon doa manoe junub nyang wajéb beujeuet. Niet manoe junub, peue doa manoe junub? Ilôn hana jeuet lôn cit doa manoe junub. Ilôn jeuet na. Ilôn hana jeuet lôn doa manoe junub. Aneuk lôn ka sikureueng, tapi hana jeuet lôn doa manoe junub. Niet manoe junub. Baik ni ureuëng agam, meuniet manoe junub pih hanjeuet. Alah, hema lah ka trok lok. Beujeuet. Ha, kaméng batok yue bak mancang buka. Ha? Saja lôn manoe reutok, lôn reutok, lôn reutok bajée kutang ya ureuëng inong. Beubeutôi niet manoe junub. Beubeutôi niet wudu. Beubeutôi niet manoe haid dan manoe nifas. Nyan ka neuseubayang, ka teutu seubayang pat niet gata. Hai watée lôn rhah jaroe julông ni. Ha, ka salah. Ban geuculok ie lam jaroe lam kulah, geuniet ju. Nyan ka geupeuawai niet. Nyan mita pareksa ureuëng hana muphom lé na teuh. Maka eu jak umrah, sithon lhée goe jak umrah. Jak haji ka nam goe, meunyoe hana teuhôi ibu hajah, beungéh geuh. Teuhôi padahai kon hajah. Haji kosong, haji na moto. Beujeuet, ilma peulaén, meuwudu pat taniet. Taniet wudu watée phon keunong ie bak muka. Dah nyang keu muka. Meunyoe linteung antara aneuk punyueng keu aneuk punyueng, nyan. Nyan muka. Meunyoe panyang dari ubo-ubo nyan sampai keunoe bak keueng. Nyan muka. Ureuëng inong dalam seumayang wajéb tôb aurat. Nyang jeuet teuhah jaroe, teulapak tangan dan muka. Meupakat di likong ureueng inong. Ha, nyan tapeugah ilèe. Geupakat likong ureueng inong deuh keueng nyan bak pakat. Mukena Ibu Hajjah. Nyoe deuh. Deuh. Nyan na geutom aurat? Hana. Hana tom. Nyoe awak beuet tu. Aneuk miet beuet tu. Ma aneuk miet beuet, nyoe hana geubeuet gohlom tu. Ata nyang ladôm leubeh carông aneuk ngon ma. Di geutanyoe yah hana jeuet doa makan sebelum makan. Payah takheun bak aneuk, "Bagaimana diajarin sama ustazah doa sebelum makan?" Ha, ulang lagi, ha, takheun lé geutanyoe. Ulang lagi, takheun lé geutanyoe. Ulang sekali lagi, ka abéh takheun. Padahai ka tacuai mé bak aneuk, jeuet cit. Top. Nyan beubri batas muka. Meukeuta peugah lé geutanyoe, "Saya itu kalau sholat, khusyuk. Nggak mikir ke mana-mana. Konsentrasi saya 100%, 1000% untuk sholat." Hana ka seubayang ikah. Peue ka peugah? Pane peukaru lé jén. Pane peukaru lé Iblih, hana ka seubayang. Nyang peutama, watèe ka meuwudhu ka niet, watèe ka rhah jaroe. Nyang keudua, nyang ka pakai lukôm hana tutôp aurat. Deuh keueng. Maka ureueng inong barô sah seumayang, pakai aneuk lukôm. Ha, beuna ija andôk ubit nyang putéh lah, pakai nyoe. Beututôp, tuleueng jungka beututôp. Nyoe, putra takheun. Ya? Ha, aneuk sal pakai. Bèk deuh nyoe, nyoe. Allahu Akbar, putra kai droeneuh, alah hai cupo beuh, ka bulut droeneuh. Kon jum bulut. Nyoe jum thong ngon tapru. Bulut pane thong. Tan cupat jaroe ka keunong reumatik. Nyan hana sah seumayang nyan. Bak meuwudhu lagèe nyan cit. Ureueng nyang beutôi, rhah muka beurata keunong. Bèk geutanyoe ka lheueh taboh eyeshadow. Make up di Dubai that dia tu. Ban tawoe bak salon. Nyoe na geuhon barokon nyoe 36 kilo, 'oh lheueh tatamong salon, 45 geuhon, nyang 10 kilo treuk berarti. Ka hana beutôi rhah muka, ka hana beutôi rhah jaroe. Hana sah udhu, maka meurunoe. Watèe geukheun as-shalatu imaduddin, seumayang nyang tiang agama, seumayang nyang sép syarat dan rukun. Baik syarat sebelum masuk dalam salat ataupun syarat sesudah berada dalam salat. Lukôm nyang neubloe lé droeneuh umum jih. Lukôm nyang ipeubloe bak toko-toko muslimah hana seusuai ngon standar syar'i. Lipéh deuh warna aurat. Ureueng inong ureueng agam wajéb tôb aurat, wajéb tôb warna aurat. Meunyoe lukôm mantong neupeuduek bak jaroe deuh warna jaroe neuh. Meunyoe na èe lalat deuh, hana sah jeuet keu lukôm. Neucok lukôm nyan neuba u blang, neumita boh lupieng, neulhat, neupeuduek aju, nyan iplueng tulo. Nyan lagèe nyan dum. Karena nyang peugah lukôm pih ureueng hana muphom, jimita pèng. Hék tu. Arsitek hana muphom fikih, ipeugöt WC bak meuseujid. Watèe toh iék, peurencéh iék mandum ateueh ureueng, ureueng agam. Model tembak langsung. Hana muphom. Meunan cit nyang peugah lukôm ureueng inong kan hana geujak beuet, geuh meunteng pèng. Maka, lôn ulang sigoe treuk, seumbahyang nyang neupeugah lé Rasulullah jeuet keu tiang agama seumbahyang nyang beutôi. Seumbahyang beutôi. Pat tapeubeutôi seumbahyang nyan, Teungku? Ya beuet lagèe Pak Geuchik peugah meunoe. Nyoe tiap beuet hana, nyoe nyang na sigadoh tak bot-bot. Beuet mita ileumèe. Meunyoe i Aceh umum jih, ileumèe nyang lagèe nyoe nyang sangat detail lam dayah. Maka jok aneuk lam dayah. Bèk ya aneuk keu maté deuk. Lalu ureueng dijok aneuk lam dayah ya maté deuk. Hana geuteupeue inoe nyang bagaih maté gara-gara troe dum. Kana troe maté, ka keunong peunyakét nyoe, peunyakét jih kana troe. Sehingga inoe puasa. Hah? Nyak aman daripada peunyakét. Ya, jok beuet. Ureueng chik wajéb jok beuet aneuk. Meunyoe hana ék geupeubuet keudroe, ya jok beuet. Ureueng inong wajéb geubi ileumèe lé linto. Meunyoe linto hana jeuet seumeubeuet, yue ikot beuet. Beuet nyang pokok. Nyoe ladôm meunoe, bak majeulis taklim hana ureueng. Óh bak zikir, kok ramé ureueng. Peue na salah? Zikir hana salah. Nyang salah soe? Ureueng nyang meuzikir hana ileumèe, nyan nyang salah. Al-ilmu imamul amal. Ileumèe nyoe imum amal. Wal amal tabi'uhu, amai diikot ileumèe. Beuet ilèe. Barô tameuratéb. Ya beuet tan sapeue han ka meuratéb. Ka jeuet panitia zikir geuh nyan. Ka jeuet khalifah, peue khalifah? Khalifah seurati. Ka jeuet keu syekh. Peue syekh? Syekh Bokrom. Beuet ilèe, bèk peugah kon-kon. Galak meuratéb, göt. Ya cok tarekat. Bak soe tacok tarekat? Bak ureueng nyang memang gobnyan mursyid saboh-saboh tarekat. Nyoe sinoe jak bak Abu Paya Pasi. Peureulèe tarekat Naqsyabandi jak bak Abu Matang Peureulak. Oh, i Pidie idéh. Daerah kamoe idéh jak bak Abu Kota Krueng. Jak bak Abu Mudi. Jak bak Abati Baidawi bak Kongan. Jak bak Buya Mawardi di Labuhan Haji. Ya cok tarekat. Bèk meuron-ron peubuet, bèk meutirèe-tirèe buet gurèe. Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuh. Soe nyang hana gurèe, syaitan keu gurèe. Beuet, bèk meugadang ngon baca-baca buku mantong. Bèk baca, meugadang ngon bak ata bak Google. Bèk meugadang ata bak YouTube. Beuet. Bèk beuet-beuet. Beuet, beuet. Inong agam wajéb beuet. Inong agam wajéb beuet. Nyan. Ileumèe pokok, lheueh nyan barô amal. Nyoe teuh na cok tarekat hana meusoe pih. Iron pat cok tarekat nyan, bak malaikat Jibril geupeugah. Ni alèh nèk neujak keudéh, hana kucok tarekat baroe nyoe. Peubuet bak malaikat Jibril. Sabe tarekat keudroe nyoe. Han. Bak lôn éh lôn lumpo. Sang-sang trok ureueng ceuruban ubé-bé ban Vespa raya. Bajèe putéh meudreup-dreup. Sang aulia tujoh, oh nyan sang kon, sang burung tujoh nyan. Bèk beurangkaho. Bèk beurangkaho. Sanad ileumèe beujeulaih. Geutanyoe umu-umu ka 60 nyoe. Ya inong-inong ka jeuet keu nenek-nenek. Bék lé tapike peue laén, Teungku. Nyoe ka itamong, ka itamong Ramadhan. Takaluet puasa nyoe sigoe. Tamupakat ngon maksiat teuh. Ho teuma jak tajak u Paya Pasi. Tatamong kaluet mandua teuh. Itengok na aneuk teuh peuet inong, lapan agam. Sigoe ka sapo jak jok bu. Ataupun hana jok, ya, beuh, ka na ureueng magun deh. Bék gadôh wét keunoe, wét keudeh, habéh bola, habéh batré ngon peutimang bulat. Ha, peutimang bulat, ka lheueh leupah bulat. Peutimang lom. Keuneuk buet bék ilée taneuk lhôh sawoe, sawoe meulasah, ék manok hana lé teutalok. Nyan hai Teungku meutuah. Nyan hai umi lôn nyang meutuah. Jak tamong kaluet. Jak tamong sulok. Peureulée. Tapi bak mursyid nyang beutôi. Jadi nyang pokok ilmu. Rasulullah sendiri neumeu'ilmu, neumeugurée. Jibril. Antée hana jeuet Rasulullah na umat bertanya, neutanyong bak Jibril. Maka ini bék malée-malée. Bék malée-malée. Lalu ini meunoe, malée teuh beuet ka tuha dah hana jeuet. Nyan waled payah peubeuet simalam khusus keu ureueng-ureueng nyang ka lheueh meukawen nyang gohlom beuet, bék roh aneuk miet. Balée lôn na meukleh balée bak ureueng, bak Teungku Imum lôn peubeuet, meukleh balée likot. Nyan nyang jak jak beuet nyang ka na cucoe. Na peue hék teuh, hai peue teupeugah teuma. Hai ka tuha keuh, ka na cucoe barô geujak beuet. Ya inong pih lagée nyan. Eh? Wala khaufun alai, wala khaufun. Hai bék peutamong bak wala khaufun, wala khaufun. Ingat keu wala kau kan? Oh ka tuha di lagée nyan. Belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa bagaikan melukir, mengukur di atas air. Mantong ubit, mantong remaja, mantong muda, fokus untuk meurunoe ilmu. Oh ka tuha hana keumah lé singoh. Tapi namun demikian, sampai ka tuha geutanyoe tabé tajak beuet. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari ayunan sampai ke liang lahat. Bék bosan-bosan keupada tajak beuet nunggu. Bék bosan-bosan. Ada hana jeuet pih tajak. Tadeungoe, tatanyong di kelak-kelak. Taduek eunteuk ka treun beuet gob ka abéh woe mandum, taduek sampéng nunggu. Waled, ha, waled kheun, waled deungoe sigoe. Na paih Fatihah lôn. Kadang pih nyoe sabe-sabe, "Waladdallin." Oh, ka meunan, pane dol. Meunyoe ikeue kawan ramé kadang malée teuh. Sebab inoe ka ipeutokoh lé gob. Eh? Eunteuk na pidato, na ceuramah, "Yang Mulia, Bapak Haji." Ha, itu ka ipeutokoh lé gob. Rupanya Fatihah hana beutôi. "Ghairil maghdubi alaihim waladdall." Duek di sampéng waled, si waled deungoe sigoe. Ha. Lagée nyan nunggu. Adak tapeubeuet ureuëng tuha waled nyan. Nyan tiga-tiga payah praktek. Nyoe beuet tayamum. Praktek. Nyan meunan cara tayamum. Ngon peue tatayamum? Ngon tanoh nyang na meujampu abée. Tanoh abée. Nyang na iseulimum tanoh abée. Kon mantong geupeugah tanoh abée, rijak droeneuh, ho rijak, rijak seulimum pun, rijak cok tanoh untuk tayamum. Padahai hana ya Aceh, nyang na tanoh abée. Kon meunan muphom hai dalem. Tanoh nyang na unsur debu. Dah anggota tayamum. Muka dan dua jaroe. Kon bak bintéh tatayamum. Nyoe ka bak geutanyoe rumoh sakét, na ureuëng sakét. Ka geudeungoe azan, ka tamong, apa? Tim bagian apa? Rohani. Bapak-bapak, sebentar lagi kita akan masuk waktu salat Solat zuhur, kon solat, solat, kon pane so, kon sa. Pane umroh, umrah. Lidah hanjeuet keubuet ka umroh, ka solat. Aléh empeuen tempe ngon tahu, ai asam keueung neupajoh. Salat. Umrah. Ka umroh. Hai mudah deungoe pih. Sang-sang ka jih that. Ha? Ka maju that, ka modern that. Hana tayamom bak bintéh rumoh sakét. Bèk ka peungeut ureueng hai, ka maté ka peungeut lé kah. Ka bak bintéh. Wah, ka lagèe filem karton Scooby-Doo. Hana. Oh, na goe masa Rasulullah na sahabat geutayamom bak bintéh meuseujid di Madinah. Hai, nyan rot nan iplueng-plueng uda, ipo abée bak bintéh. Na abée bak bintéh maka geutayamom lé sahabat. Bak bintéh kapai, bak bintéh rumoh sakét, pakai AC lam pane abée ya. Aneuk mata kaluwa trang, deuh nyang kon-kon. Ka lagèe bak leumo tapakai kacamata ijo, na ong keurusong ijo diyeu. Ka lewat beungeuh aneuk mata, lensa göt that, kon lensa jih, lens 10. Deuh, nyan, nyoe tapakai mikroskop kan deuh. Hana, hana. Masa sahabat, masa Rasulullah, sahabat geutayamom bak bintéh meuseujid, kareuna bak bintéh meuseujid nyan na meukuman abée. Beuphom-phom jih, bèk siteungoh-siteungoh. Nyan deuh bangai gob, bangai droe ka pusaka bangai lom keu gob. Nyan meunyo mubat rumoh sakét, neupeugah laju, ha? Kai tamong treuk awak yue tayamom bak bintéh, ha nyak. Ha? Itu rot luwah, nyang pat rot luwah. Ka meurot jak lé keudeh. Bèk ka peurunoe keu, na kubeuet lôn. Na kubeuet. Ilôn ka nyan peureulèe bak kah na kubeuet. Bèk ka beubangai-bangai lôn. Nyan. Nyan tayamom. Beujeuet lé. Ha? Ngon peue tatayamom beumuphom. Oh, meunoe hana adak seumén nyan ka dari tanoh cit geupeugöt. Kana tanoh, hai. Hai peue meucéh seumén dari tanoh. Kullukum minal Adam, geutanyoe daripada Nabi Adam, mandum wal Adam minat turab. Adam kan dari tanoh cit. Ha, ka tayamom bak ureueng peurumoh keu nyoe kan tanoh cit. Meukai prak laju. Meukai marit meuka teupeh, apa, igoe teuh ngon igoe yub kabeh. Meukai peugah haba laju. Nyan ben beuteh. Ben beuteh ya. Maka peureulèe niat beuet supaya nyan leuhan patéh beuna ileumèe. Nyan mi, nyan ureueng inong muphom. Jadi, ileumèe nyoe imum amal. Ureueng meunyoe na ileumèe, hana amal, soe göt? Soe göt ureueng hana ileumèe ngon hana amal? Hana ileumèe, hana amal. Ngon na amal, hana ileumèe, soe göt? Göt na ileumèe, walaupun gohlom geuamai. Watèe keuneuk meuamai, kana singoh. Soe göt ureueng na méuh ngon ureueng hana méuh? Ureueng na méuh hana geupakèk, ngon ureueng hana méuh tapi geupeugah-peugah, geupura-pura méuh, geupakèk. Leubeh göt ureueng na méuh hana pakèk. Watèe keuneuk pakèk ka beutôi méuh. Ureueng nyang hana méuh, pane méuh nyang keumeung mahaha geupakèk, ma keumeung. Nyan. Hikmah. Geutanyoe talaksana taperingati Mi'raj Rasulullah nyang teurimong lé Rasulullah, yaitu seumayang siuroe simalam limong boh watée, nyoe han jeuet tinggai. Han ék tadong taduek. Han ék taduek seucara berbaring. Han ék cit seulama mantong na akai lam tuboh, teutap wajéb seumayang, walaupun deungon cara isyarat. Hana maén-maén nunggu. Han ék tadong taduek. Nyan pih bék salah surah. Kon han jeuet tadong taduek. Han sanggob tadong taduek. Ladôm ureuëng ka meunan nunggu. Geujak aju meulasah. Meulasah jameun keunan tamboh. Jak dong aju yue tamboh. Geukheun hai pakon hana tadong ngon keunan. Hai ka geupeugah meuhan jeuet tadong keunan duek, maka bang keuneuk dong ilong ka meutheun ngon tamboh. Nyan keu teungku meulasah tamboh bék han turi. Nyan hana beutôi lagée nyan. Kon lagée nyan surah han jeuet tadong taduek. Hana sanggob tadong taduek. Nyoe ka taduek yub tamboh, yub meja taduek kiban tadong. Ureuëng meunyoe deuk geuh hanyot lam laôt, hana makanan, jeuet pajoh bangke. Nyoe kon, bangke na bangke, geujak grob nyang jeuet pajoh. Nyang keumah nyan. Hana keumah. Ureuëng meunyoe ipaksa lé gob hana huköm. Ipaksa iyue jieb arak, hana dosa. Ipaksa iyue meuzina, hana dosa. Nyoe kon, gohlom ipaksa nyang ka meulai. Ban geu-eu ureuëng inong ka teuka galak geuh. Ipaksa treuk. Pane ipaksa nyang ka lagée peutaba bu, apa? Lagée peutaba bu kurung deuk. Nyang keunong. Bang geu-eu umen. Dak miting meukée pasar, pasar dah ureuëng pasar. Peue ka meuzina, ipaksa. Padahai kan ka barokon ka geureuleng-geureuleng keunan. Ka meunan surah. Ka meunan surah. Beubeutôi-beutôi. Jadi, lôn tuan rasa, kesimpulan daripada hikmah tapeugét Isra dan Mi'raj, seumayang han jeuet tinggai. Sigohlom taseumayang beuna iéleumé teuntang seumayang. Sigohlom taseumayang wajéb meuwudhu, beuna iéleumé teuntang wudhu. Sigohlom taseumayang, watée taseumayang geutanyoe beumeutôb aurat. Sigohlom tatamong seumayang berarti beuka na iéleumé kiban cara tôb aurat nyang beutôi. Sigohlom barô na seumayang beuna baca Fatihah. Meunyoe meunan Fatihah geutanyoe beutôi. Barô na seumayang beuna niet. Meunyoe na meunan niet beutôi. Syarat niet beuna kasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin. Pat taniet? Taniet meunyoe lam mazhab Syafi'i meusigoe ngon takbiratul ihram. Meunyoe meunan, ureuëng nyang niet di rumoh geupeugah ka seumayang nyang kon niet, nyan reuncana seumayang. Pat neuniet seumayang di rumoh, bèk ikot. Eh? Pat meuseujid, meuseujid sinoe, rumoh gobnyan pat, ibarat meuseujid, bak geujak ka meupeulikot kiblat. Ka lhèe boh langkah nyang jeuet jak, ka, bèk lhèe boh langkah meuireng-ireng ka hanjeuet. Nyoe ka 3000 boh langkah ka geujak. Maka beubeutôi, beumuphom cit. Muphom. Nyan le kupasan-kupasan nunggu. Maka hana mungken tapeugah sinoe mandum, waled na, beuet bak waled, beuet pat na peungajian ikot, ateueh nama gurèe geutanyoe, gurèe nyang beutôi, teungku nyang beutôi. Beubeutôi-beutôi teungku, bèk rôh tameugurèe bak teungku meujeureubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang, nyan bèk. Bèk. Beubeutôi-beutôi gurèe teungku. Ya. Nyang ka trok masa, ka tuha-tuha, tamong suluk, tamong kaluet, ikot zikir, ikot majlis taklim, ramaikan bak teumpat-teumpat nyang jroh. Jok aneuk bak peundidikan agama, peurunoe aneuk, jok sikula, mudah-mudahan di donya gèt, akhirat gèt. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Lôn lakèe meu'ah leubeh dan kureueng meunyoe na kata-kata nyang menyimpang. Mudah-mudahan tameulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, waled geutanyoe beuneubri keukuatan lé Allah Subhanahu Wa Taala, beuneubri sehat, beupanyang umu, beuék neudidik aneuk-aneuk yatim nyoe, dan meunan cit masyarakat gampông geutanyoe nyoe deungon beureukat keuhadiran dayah nyang meunampung aneuk yatim nyoe. Masyarakat geutanyoe seulalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, neupeujiôh daripada bala, Baik bala nyang teungoh teujadi lagée nyoe, corona-corona nyan, keu corona aju, beujalén ma aju ka seuleusai, insya Allah. Itamong Ramadan keu corona nyan ka sudah keujar mamak ai. Jalét ma ai. Hah? Meunan basa Aceh. Ya kan? Ha, bék sampai kali nyoe hana ureuëng meuteraweh karena alasan corona. Apakah corona? Bak keudè kupi na goe ureuëng. Bak kafe-kafe na goe ureuëng, hana corona keunan. Ya, bék nyan alasan nunggu. Ha, insya Allah berkat Ramadan, corona nyoe gadôh, penyakit bala, bala-bala dum neupeujeuôh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Geutanyoe sabe dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Mari tabuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم اجعل معهدنا هذا ومدرستنا، Nurul Ikhlas. اللهم اجعل معهدنا هذا نور الإخلاص، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر تلاميذها وأكثر أنوارها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذرياتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتعبدنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا تختم لنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى، وابناهما وفاطمة، وابناهما وفاطمة. الله يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.